շարունակենք Վանայ Ձայն-էն մեր հաղորդումը, աւելի ճիշդ նոր կը սկսինք, ես վարժուեր եմ, կը շարունակենք, կ'ըսեմ, դեռ չենք սկսած։ Մենք անգամ եւս ձեր ներողամտութիւնը պիտի խնդրենք, մենք հոս էինք, սիրելիներ, բայց անշուշտ թեքնիկ խանգարում ունեցանք, էլեկտրականութեան պատճառով շարժակը չաշխատեցաւ եւ մինչեւ ժամը 8:30 մենք այդպես կայանը փակ մնաց, այո, մինչեւ որ շինուի, նորոգուի ամէն ինչ եւ վերադառնանք։ Հիմա վերադարձանք, փառք Աստծո, քու ժամուդ, Յասմիկ, եւ շնորհակալ ենք, եթէ նոր կը միանաք մեզի, Վանայ Ձայն-էն հաճելի ունկնդրութիւն, ձեզի հետ են ձայնի հաղորդավար Անթոնին եւ Հուրին, եւ մեր ստուդիոներէն ներս, ինչպես ամէն հինգշաբթի, լայֆ քոչ Յասմիկ Դանիէլն է։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Հուրի։ Ինչպէս ես։ Ես միշտ լաւ եմ, փառք Աստծո։ Յուսամ դուն լաւ ես, յուսամ բոլոր մեզի միացողները լաւ են։ Ենք, այո, առտու քիչ մը այսպես խուճապի մթնոլորտ ստեղծուեցաւ, որովհետեւ գիտես, առաւօտ կանուխ մենք, այո, վարժուած ենք, բայց բան մը, որ մեր կամքէն անկախ, այո, պատահեցաւ եւ Լիբանան է հոս, այո, ամէն ինչ կը պատահի աս երկրի մէջ, բայց, գիտես, աս խենթ մարդը այսպիսի խենթ չէր եղած, Յասմիկ։ Բառին իմաստ կու տայ կոր, կը փաստէ կոր, որ ինչու խենթ մարդ կ'ըսենք։ Օրինաւոր։ Գիտես, ասիկա փաստ է, որ Հուրի, երբ որ քու ռութինէդ դուրս բան մը կը պատահի, որ դուն, ըսենք թէ, ակնկալութիւնը չունիս, որ այդպիսի բան մը պատահի, հանկարծ կրնաս իրար անցնիլ կամ, ըսենք թէ, խանգարուիլ, հետո առաջինը չէ, կ'անդրադառնաս, որ ամէն պարագայի կը պատահի այսպիսի երեւոյթ, բայց չէի, առտու չէի այդպես։ Այդ տրամադրությամբ չեկայ։ Այո։ Այդ տրամադրությամբ եկայ, որ ես պիտի մտնեմ ստուդիո եւ յայտագիր եւ ահագին նիւթ ալ պատրաստած էի։ Այո։ Հարց չէ։ Վաղը կը ներկայացնենք։ Վաղը կը ներկայացնես։ Վաղը կը ներկայացնենք։ Վաղը մտիկ կ'ընենք քեզի։ Այո։ Լաւ, Յասմիկ, այսօր հետաքրքրական օր է, 20-ը, 21-ը մարտի, նախ մարտը պէտք է ըսել, որ ինքնին լեցուն է տօներով, այո, եւ այսպես յատուկ տօներով, յատուկ նշանակութիւն ունեցող տօներով։ Անոնցմէ մէկը պէտք է ըսել, որ ուրախութեան միջազգային օրն է, այո, World Happiness Day։ Այո։ Հիմա աս մասին մենք ամէն տարի կ'անդրադառնանք, կ'ըսենք ինչպես, այսինքն պատմութիւնը կը ներկայացնեմ, այո, ընդհանրապես, թէ ինչու համար մարդիկ այս օրը կ'ուզեն նշել անպայման ամէն տարի, բայց այս տարի մենք քանի միասին ենք, պիտի խօսինք աւելի խոր ձեւով պիտի, այո, այսինքն խոր արմատներուն պիտի երթանք ուրախութեան եւ նաեւ փոխանցենք մեր ունկնդիրներուն, թէ ինչ կը նշանակէ ուրախութիւն։ Առաջին հերթին, իսկապէս, եթէ քեզի պիտի հարցնեմ ես, ի՞նչ է ուրախութիւնը։ Ես աւելի երջանկութիւն բառը կը սիրեմ, որովհետեւ ուրախութիւնը աւելի հաճոյքէ մը կու գայ, ասենք թէ հաճելի բան մը կ'ընես, կ'ուրախանաս եւ կարծես ժամանակաւոր է։ Ինք իրականութեան մէջ կը տարբերին իմաստները երջանկութեան եւ ուրախութեան։ Այո, ինք իրականութեան մէջ երջանկութեան տօնը պէտք է ըսենք, որովհետեւ ինձի համար երջանկութիւնը բան մը չէ, որ մենք կրնանք փնտռել մեր կեանքի մէջ, այլ մենք կը ստեղծենք ատիկա եւ մենք իմաստ կու տանք ատոր մեր առօրեայ կեանքին մէջ։ Ինձի համար երջանկութիւն ասի կը նշանակէ, այսինքն ես երբ որ իմ անձիս հետ ինչ որ է իմ կեանքի դժուարութիւններս, պարագաներս, կրնալ շատ լաւ կեանք ունիմ, կրնալ ալ որոշ դժուարութենէ մը կանցնիմ եւ չեմ կարծեր աշխարհի վրայ մարդ կայ, որ կեանքի մէջ դժուարութենէ անցած չէ, բոլորս այդ ճամբան կանցնինք եւ կրնալ տակաւին կ'ապրինք, սակայն ամենէն կարեւորը, որ ես այդ ներքին երջանկութիւնը եւ խաղաղութիւնը ունիմ եւ կը հաւատամ, որ ես աս դժուարութենէն դուրս պիտի գամ, ոտքի կանգնած, կայուն պիտի մնամ, ինձի համար ասիկա է կեանքի երջանկութիւնը, երբ որ ես ունիմ այսպես պարզ բաներ իմ կեանքիս մէջ, որոնք կրնան ժպիտ դնել իմ դէմքիս մէջ, ատոր համար կ'ըսեմ երջանկութիւնը պարզութեան մէջն է։ Դժբախտաբար աս գաղափարն է, որ տարածուած չէ մարդոց մտքերուն մէջ, կամ կրնալ ալ գիտեն, բայց օգտագործել ատիկա քիչ մը ատքան ալ դիւրին չէ, որովհետեւ մեր կեանքը աւելի վերածուած է ինչ որ շոշափելի, ասենք թէ, առարկաներու, բան մը շոշափելի ուրախութիւն պէտք է ըլլայ, չըսեմ նիւթական իմաստ ունի, բայց մենք պէտք է աս օրը յաճախ յիշենք եւ մենք մեզի յիշեցնենք, որ երջանկութիւնը, ներքին երջանկութիւնն է կարեւորը եւ ապրանքի կապուած պէտք չէ ըլլայ, հոն է որ մարդը երջանիկ կ'ըլլայ։ Երբ որ ընդհանրապէս մենք մէկու մը կը հարցնենք, ի՞նչ կը փնտռես կեանքիդ մէջ, ի՞նչ կ'ուզես, կամ այս կեանքէն ի՞նչ կ'ուզես, քեզի կ'ըսէ ուրախութիւն։ Այո։ Կամ եթէ որ դիմացինը կը հարցնէ քեզի, ի՞նչ կ'ուզես ինձմէ, կամ ինչու իմ հետս, կ'ըսէ, որ ես միայն քու լաւութիւնդ, քու ուրախութիւնդ կ'ուզեմ։ Ասոնք իմաստալից նախադասութիւններ են։ Երբեմն իմաստալից այն իմաստով խոր իմաստ ունեցող արտայայտութիւններ են, բայց միշտ չէ, որ մենք նշանակութեան, այսպես արժէք տուած ենք կամ հասկցած ենք ինչ կը նշանակէ։ Այո։ Դուն, երբ որ դիմացինին ուրախութիւն կը ցանկաս, ի՞նչ կը նշանակէ։ Ինչ որ իրեն ուրախութիւն կու տայ։ Այսինքն կրնալ, հապա, որովհետեւ Հուրի, եթէ դուն, ասենք, իմ բարեկամուհիս ես, եթէ ես կ'ուզեմ, որ քեզի ինչը կ'ուրախացնէ, ես ատիկա պէտք է մաղթեմ քեզի, չէ՞։ Ո՞վ ըսաւ, որ ատիկա ինձի համար կրնայ ըլլալ, ատիկա ուրախութիւն չէ ինձի համար կամ երջանկութիւն չի տար, բայց կարեւորը քեզի համար ինչը երջանկութիւն կու տայ, քեզի համար ինչն է կարեւորը կեանքիդ մէջ։ Եթէ ես քեզի կը սիրեմ եւ իրապէս քու երջանկութիւնդ կը մաղթեմ, ուրեմն պիտի մտիկ ընեմ քեզի, որ դուն ինչ կ'ուզես։ Գիտես, երբ ըսիր, որ մարդոց կը հարցնենք երբեմն ինչն է քեզի համար ամենէն կարեւորը, կ'ըսեն ուրախութիւնը, բայց դժբախտաբար մարդիկ տակաւին չեն գիտեր իրենց համար այդ ուրախութեան զգացումը ինչը կու տայ։ Արդեօք քու ներկայութիւնդ իրենց կեանքի մէջ, արդեօք դուն իրենց միայն մտիկ ընես, իրենց մօտ ըլլաս, իրենց այսպէս հարցնես՝ ինչպէս ես, մարդիկ ատոնց կարօտը ունին, չէ՞։ Աս մանրամասնութիւններուն, որ շատ կարեւոր եւ թանկագին են, մենք կարեւորութիւն չենք տար եւ տակաւին կը փնտռենք կոր, որ ինչպէս ուրախ կրնամ ըլլալ, առանց անդրադառնալու, որ մենք մեր կեանքի մէջ շատ բաներ ունինք, որ մեզի ուրախութիւն եւ երջանկութիւն կու տան, բայց մենք կեդրոնացած չենք ատոնց վրայ եւ տակաւին փնտռտելու, դուրսը կը փնտռենք, հիմա փնտռելու տրամադրութեան մէջն ենք։ Գիտես, փնտռելը ինքնին արդէն մարդոց համար կեանքի նպատակ դարձած է երբեմն, որ իրենց ամբողջ կեանքը կ'ապրին, կը փնտռեն ուրախութիւն, կը փնտռեն, երբեմն սէր կը փնտռեն մարդիկ, չէ՞, կ'ըսեն, որ կեանքիս կէսը կեանքը, չնայած ես չեմ հաւատար ոչ կէսին, ոչ քառորդին։ Այո։ Ես կէս չեմ, որ կէսս գտնեմ, ատի ուրիշ պատմութիւն, բայց, այսինքն, մարդիկ փնտռելու աշխատանքի մէջն են եւ այդ փնտռտուքի մէջ ուրախութիւն փնտռելն ալ կայ։ Անշուշտ։ Եւ, գիտես, երբ որ ուրախութիւն կը փնտռենք, երբեմն կ'անդրադառնաս, լաւ է, որ եթէ որոշ տարիքի անդրադառնաս, որ երբեմն մարդիկ կը ծնին, կը մեռնին, չեն գտած ատիկա։ Իսկ շատեր ալ, այսպէս որոշ տարիքի կը հասնին, կը նկատեն, որ կեանքի մէջ ինչ սխալ տեղ կայ, ուր ինչ որ սխալ է, ամէն տեղ փնտռած են, բացի ճիշդ տեղէն։ Այո։ Այսինքն, բայց ճիշդ տեղը ամէն մարդու համար կը տարբերի, չէ՞։ Ճիշդ տեղը քու ներքին աշխարհդ է։ Հոս է ուրախութիւնը, այս երջանկութիւնը ներքինէն պիտի գայ։ Այսինքն, կրնայ ըլլալ, որ ես փնտռեցի ամէն տեղ, բացի ես իմ անձէս, բայց կը նշանակի, որ ես իմ անձիս մէջ պիտի, եթէ պիտի փնտռեմ, ես իմ անձիս հանդէպ անկեղծ պիտի ըլլամ։ Եւ պատրա՞ստ ես դուն քու անձիդ հետ անկեղծ ըլլալու, դուն քեզի հայելին նայելու եւ իսկական անձը ճանչնալու, որովհետեւ յաճախ մենք այդ մտածումէն հեռու ենք, կարծես մենք ինչպէս որ ենք, այսպէս, գիտես, այդ դիմակը դրած ենք մեր առօրեայ կեանքին մէջ, բայց իրականութեան մէջ մենք ներքին, ասենք թէ, այդ իր իսկական երջանկութիւնը չունինք կամ կորսուած ենք, կամ մենք մեզի կայուն չենք զգար, ինքնավստահութիւն չունինք, կը զգանք, որ մենք պակաս ենք ուրիշէն, պատմութիւնները շատ են, բայց պատրաստ չենք մենք մեզի այսպէս ճանչնալու, ընդունելու, աշխատելու մենք մեր անձին վրայ եւ, ինչպէս որ ըսի, փնտռելու տրամադրութեան մէջ ենք, որ աւելի ժամանակի կորուստ է եւ վերջաւորութեան, երբ մեծնանք, կ'ըսենք՝ «Ուփս, ասքան տարի ես պարապի ժամանակ անցուցի եւ իսկական իմաստը չգիտցայ, երջանիկ ապրելու արժէքը գիտնամ»։ Գիտես, Հուրի, եթէ բառերուն պիտի վերադառնանք, երէկ կը նայէի, օրինակ, կարգ մը լեզուներով գիտեմ, բայց այսպէս աւելի մանրամասն նայեցայ։ Օրինակ, ճափոներէնով իքիգայ կ'ըսենք։ Իքիգայ կը նշանակէ կեանքդ նպատակ ունենայ։ Այսինքն, եթէ happiness, ուրախութիւն, երջանկութիւն, ուրիշ լեզուներով, իքիգայն է, որ գիրքն ա շատ ծանօթ է եւ թիորին շատ հաճելի թիորի մըն է, հասկնանք, որ իքիգայ, այսինքն երջանկութիւն կը նշանակէ, երբ որ կեանքդ նպատակ ունի։ Եթէ պիտի վերադառնանք Արիստոտելի օրերուն, որ իմ նախասիրած փիլիսոփաներէս մէկն է, ան կ'ըսէ եուդէմոնիա, այսինքն կը նշանակէ, երբ որ կեանքդ իմաստ ունի։ Ասիկա է երջանկութիւնը։ Ֆրանսերէնով joie de vivre կ'ըսենք, այսինքն ապրելու երջանկութիւնը։ Արաբերէնով սաադա, սաադա բառին origin-ը, եթէ արմատներուն պիտի վերադառնանք, միշտ կապուած է ընտանիքին, հաւատքին եւ կ'ըսեն, որ կարծես ասպէս բարեկեցութեան իմաստը ունի, որ հաւասարակշռուած կեանք ապրիս, այդ աստուածային այդ շունչը կայ մէջ, աս բառը, այսինքն աս սաադա բառը խորունկ իմաստը դիտէ, օրինակ, նոյնը երջանկութիւնն է, ինչպէս որ ըսի, երջանիկ ըլլալ, այսինքն ոչ թէ ժամանակաւոր ուրախութիւնն է, այլ այսպէս աւելի երկար։ Բայց երբ որ անգլերէն բառի արմատներուն վերադարձայ, happiness, hap, ուրեմն նախկին անգլերէն լեզուին մէջ կը նշանակէ բախտ։ Եւ հոս է, որ ժողովուրդը տարիներու ընթացքին ակնկալած է, որ բան մը պէտք է պատահի, որ ես ուրախանամ։ Ետքը որոշ փիլիսոփայութիւններ եւ հոգեբանական աշխարհի մէջ անդրադարձած են, որ կեանքը երբեք քու երջանկութիւնը դուրսէն չի գար, այլ ներքին պէտք է ըլլայ, եւ այդպէս է, որ բառը սկսած է տարբեր իմաստ ունենայ, կամ մենք իմաստ տանք բառին, բայց իրականութեան մէջ ինքը, երէկ կը կարդայի, փիլիսոփան կ'ըսէ, որ կարծես թէ ժողովուրդին մտքին մէջն է ատիկա եւ ատոր համար տակաւին կ'ակնկալէ, որ բան մը պէտք է պատահի ինծի հետ, որ ես այսօր ուրախանամ։ եւ ոչ թէ որ ես պէտք է իմ, ես ուրախ պէտք է ըլլամ, որ իմ օրս լաւ ըլլայ։ Այո։ Գիտես, շատ իրարու կը հակասեն եւ բոլորովին իւրաքանչիւրը տարբեր ուղղութիւն ունի։ Այսինքն ինքը բառը խորունկ բառ մըն է, ես կը հաւատամ բառերուն, մենք իմաստ կու տանք, մենք մեր վարուելակերպով, մենք մեր մտածումով, մենք մեր քայլերով, մենք ենք որ իմաստ կու տանք աս բառին, եւ մենք ենք որ կրնանք ասիկա տարածել մեր շրջապատին մէջ։ Հասմիկ, սխալ է ուրախութիւն փնտռել նաեւ կողակիցիդ կամ անձի մը մէջ, որ կրնայ ըլլալ ծնողներէդ մէկը ըլլայ, մամադ, պապադ, զաւակը, զաւակիդ մէջ ուրախութիւնը տեսնել սխալ է։ Երբեք։ Ինչու մենք իրարու հետ կ'ապրինք, Հուրի։ So մեր ուրախութիւնը իրարու հետ պէտք է բաժնուինք, չէ՞։ Այո։ Եթէ դուն ունիս, կրնաս ինծի տալ, եթէ ես աւելի ունիմ, կրնամ քեզի տալ, եւ որ տանք կը շատնայ, ես կը հաւատամ ասոր։ Երեւակայ որ երեք հոգի նստած ենք, մեզմէ իւրաքանչիւրը իր յատուկ պատմութիւնը ունի, որ կրնայ դիմացի անձին ուրախացնել, ալ երեւակայ որ աս, երբ հաւաքուած ենք երեք հոգի, երեք ուրախութիւն, երեք լաւ նիւթերու մասին խօսեցանք, երեք երջանկութիւն առինք, անշուշտ եթէ հոս տեղը անկեղծութիւն կայ։ Անկեղծութիւն, այո։ Հոս է հարցը, որ մարդը դարձած է աւելի ագահ, աւելի անձնասէր, աւելի եսակեդրոն։ Եսակեդրոն, չկայ կեանքի մէջ այլեւս այդ անկեղծութիւնը, իսկական անկեղծութիւնը, իսկական բարեկամութիւնը, իսկական ազգականութիւնը, իսկական քոյր, եղբայր, մայր, զաւակ, հայր, ընտանիք։ Մենք շատ կը հեռանանք կոր աս մարդկային արժէքներէն, ատոր համար աւելի կը հեռանանք կոր իսկական երջանկութենէն եւ կը դժգոհինք, որ կեանքը դժուար է, ուրախ չենք, առաջ հին օրերը աւելի ուրախ էինք։ Օրերը նոյն օրերն են, մենք ենք, որ տարբեր մօտեցում ունենք այլեւս կեանքի հասկացողութեան, մենք տարբեր կ'ապրինք կոր այլեւս։ Մենք տարբեր ձեւով կը դաստիարակենք, չէ՞, կեանքը evolve պիտի ըլլայ, չէ՞, պիտի այդ փոխուի, պիտի ընթանայ իր, ինչպէս որ Աստուած ըսաւ, այսինքն Աստուծոյ կամքը ինչպէս որ, այդպէս պիտի շարունակէ։ Մենք է որ պիտի պահենք մեր կեանքի նպատակը։ Ես կը կարծեմ, որ կեանքի յառաջդիմութիւնը, այո, բաւական յառաջդիմած ենք կեանքի մէջ, բայց մարդկայնօրէն մենք յառաջդիմութիւն չկայ, ընդհակառակն, մարդկային արժէքներով մարդկային արժէքներով ետեւ գացած ենք։ Շատ ետեւ գացած ենք։ Շատ ետեւ։ Եւ ատոր համար կրնայ ըլլալ աս օրը United Nation-ը, երբ 2012-ին նպատակ ունէր, որպէսզի ըսէ, որ աշխարհի վրայ պէտք է երջանկութեան տօնը տօնենք, մանաւանդ հաստատութիւններու մէջ, օրինակ, որովհետեւ հաստատութիւններու մէջ նոյն հարցերը կան, Հուրի, ինչպէս աւելի դրամ պիտի շահին, ինչպէս աւելի գործը պիտի առջեւ երթայ, եւ պահ մը կը մոռնան, որ եթէ այդ մարդիկը, որ կ'աշխատին աս հաստատութեան մէջ, երջանիկ չեն, եթէ առտու արթնցան դժգոհ գործի պիտի գան, արդիւնքները ինչ տեսակ պիտի ըլլայ աս հաստատութեան։ Ատոր համար անդրադարձան, որ ոչ, կարեւոր է պաշտօնեային երջանկութիւնը, հանգստութիւնը, որ այդ իր ամբողջ գիտելիքները, կարողութիւնը տայ աս հաստատութեան։ Հիմա հոս մեծ հարցման նշան մը կայ, երբ այսօր մենք կը խօսինք երջանկութեան մասին, վստահ եմ, որ մեր ունկնդիրները եւ ակնդիրները կը մտածեն, լաւ, ինչպէս կրնանք մենք այսօր երկիր մը, որ ըսենք թէ պատերազմ կայ, անօթութիւն կայ, աղքատութիւն կայ, մենք ալ անորոշութիւն, մենք ալ նոյն վիճակին մէջն ենք, մենք ինչպէս պիտի գանք, մենք ինչպէս պիտի գանք այսօր եւ երջանկութեան մասին փիլիսոփայութիւն պիտի ընենք։ Իրապէս, ինքը իսկական, եթէ պիտի մտածենք, այո, քիչ մը այսպէս, ինչպէս մենք պիտի գանք եւ պիտի քարոզենք, ըսենք թէ աս նիւթը, բայց ես կը կարծեմ, որ ընդհակառակն, ամենէն շատ այսօր պէտք է խօսինք աս նիւթին մասին, մանաւանդ այդ մարդոց, որոնք դժուար պայմաններու մէջ են։ Այո, այսօր եթէ զաւակ կորսնցուցած կամ, ինչ գիտնամ, պատերազմին տունը կորսնցուցած, ամէն տեսակ դժուարութիւններու մէջ մարդուն այսօր ի՞նչ պիտի ըսեմ ես։ Իրեն պիտի փաստեմ, որ տակաւին ես որպէս մենք մարդ ենք տակաւին, եւ ես կրնամ այսօր քեզի օգտակար դառնալ։ Ուրախութիւնս գնաց։ Մենք պէտք է յիշեցնենք, ատոր համար քեզի հարցուցի, որ անձ մը կրնա՞յ իմ ուրախութիւնս ըլլալ, կապեմ իմ ամբողջ ուրախութիւնս ատ անձին։ Ես ուրեմն հարցումը սխալ հասկցայ, Հուրի, քիչ առաջ։ Ես կարծեցի, որ այսինքն, եթէ իմ զաւակիս ներկայութիւնը ինձ համար ուրախութիւն է։ Ես լման իմ ուրախութիւնս կապեմ մէկ անձի։ Ոչ, նոյնիսկ եթէ զաւակս ըլլայ ատի։ Առողջապահական չէ։ Ատիկա առողջապահական չէ, որ ես իմ ամբողջ կեանքի ուրախութիւնս կապուած ըլլայ մէկ անձի, որովհետեւ չենք գիտեր մենք կեանքի մէջ ինչ կրնայ պատահիլ, եւ իմ երջանկութիւնս ուրեմն ես կրնամ կորսնցնել։ Բայց կ'ըսեմ հոս, կան կեանքի մէջ, Հուրի, մարդիկ, որ զաւակ կորսնցուցած են, կամ որեւէ մէկ անդամ կորսնցուցած են իրենց կեանքի մէջ, մօտիկ պարագայ մը եւ այլն։ Քոյր, եղբայր, ինչ որ է։ Բայց կրցած են յաղթահարել եւ այդ իրենց երջանկութիւնը տուած են ուրիշին, որպէսզի անգամը եւս առնեն, օգտակար դառնալ, ըսենք թէ մարդոց, տարբեր յարաբերութիւններ ստեղծելով, ըսենք թէ մարդիկ կան կ'երթան եւ փոքրիկներու հետ, ըսենք թէ կրնան որբանոց մը, ըսենք թէ այցելել եւ իրենց ուրախութիւն պատճառել կամ, ըսենք թէ որեւէ մէկ տեսակի լաւ contribution կրնան ընել եւ ատիկա իրենց ուրախութիւն կու տայ, երջանկութիւն կու տայ։ Այսինքն միջոցը գտած են, որովհետեւ մենք չենք կրնար ըսել, որ ես երջանիկ եմ, երբ որ միայն իմ տղաս ինծի հետ ըլլայ։ Լաւ, եթէ ուրեմն իմ տղաս ինծի հետ չէ, հեռու է ինձմէ, ուրեմն ինծի ի՞նչ պիտի պատահի, ես իմ էութիւնս պիտի կորսնցնեմ, իմ ներկայութիւնս ալ պէտք է արժէք ունենայ, չէ՞։ Այո։ Այսինքն ինքը բառը շատ այսպես խորունկ իմաստ ունի, հասկնանք ճիշդ բառին իմաստը ինչ է, եւ այդ մարդիկը, որոնք կարիքը ունին, այսօր իրենց յիշեցնենք, որ նոյնիսկ որ իրենք դժուար պայմաններու մէջ են, կրնանք մենք այսօր այդ մարդոց յիշեցնել, որ մենք կրնանք մեր ունեցածով տակաւին երջանիկ ըլլալ, որովհետեւ մեր ունեցածը թանկագին է։ Այսինքն ըլլանք այդ մարդիկը այսօր մեր լաւութեամբ, մեր ժպիտով, մեր հարցնելով, եթէ բանի մը պէտք ունիս, ինչպէս կրնամ քեզի օգտակար դառնալ այսօր, ինչ կրնամ ընել քեզի, որ դուն այսօր այսպես երջանիկ վայրկեաններ անցնես, յիշեցնելու համար այդ մարդոց, որ տակաւին մարդը որպէս մարդ արժէք ունի, տակաւին դուն ներկայ ես աս աշխարհի մէջ։ Դուն եթէ դժուար պայմաններէ կանցնիս, չի նշանակեր, որ դուն այլեւս անտեսուած ես։ Ոչ, ես տակաւին քեզի կը տեսնեմ, քու մասիդ կը մտածեմ, դուն ինծի համար կարեւոր մէկն ես։ Ասոնք ոչ մէկ աշխարհի վրայ գումար կրնայ աս բառերուն արժէքին համապատասխանը։ Ինչ որ ալ տանք մենք այդ անձին, ուզածի ամենամեծ գումարը տուր այդ անձին, չես կրնար իրեն տալ ինչ որ քու ներկայութիւնդ կրնայ իրեն տալ, քու իրեն մտիկ ընելդ կրնայ տալ։ Հոս է որ մենք կը ձախողինք կոր հասկնալու, որ երջանկութիւնը ապրանքի մէջ չէ, երջանկութիւնը գումարի հետ կապուած չէ։ Ես չեմ ըսեր, որ դրամը կարեւոր չէ։ Նիւթականէն տարբեր նիւթերէն։ Այո, այո, այսինքն նոյնը երեխային, երբ որ նուէր պիտի առնես, յաճախ կ'ըսէ դրամ կու տաս, կրնայ ըլլալ դուն իրեն 200 դոլար, 500 դոլար տուիր, բայց եթէ դուն իրեն Spider-Man-ի, ուրիշ մէկը Spider-Man-ի պուպրիկը առաւ կամ Spider-Man-ին ինքնաշարժը առաւ, այդ 500 դոլարին ինքը պիտի չուրախանայ։ Այդ Spider-Man-ի ինքնաշարժով պիտի ուրախանայ։ Երեխաներ կան, կը փափաքին, որ իրենց ծնողքը իրենց հետ նստին եւ խաղան։ Կ'ըսեն, «Հաճիս, կրնաս այսօր տունը մնալ»։ Ատիկա իրենց համար երջանկութիւն է, որովհետեւ ատոր կարիք ունին, որովհետեւ ընտանիքը շատ զբաղած է, ըսենք թէ իր արտաքին աշխարհով, գործով, բարեկամներով, եւ այդ զաւակին այդ ժամանակը չեն տար, նստին, խաղան։ Երեխաները կան ատոր կարիք ունին։ Ամէն բան ունին իրենց սենեակին մէջ, ամէն տեսակի խաղալիքներ ունին։ Զաւակներուն հետ չեն։ Հա, բայց չունին այդ մամայի, այդ հօր, այդ գուրգուրանքը, այդ նստելու, խաղալու, ժամանակ անցնելու սովորութիւնը չկայ։ Երջանիկ չէ այդ երեխան։ Վստահ երջանիկ չէ։ Ուրեմն մենք կը ձախողինք երբեմն հասկնալու, որ ճիշդ ինչ է իմաստը երջանիկ կեանք ապրելու եւ այդ երջանկութիւնը պահելու, պաշտպանելու արտաքին կեանքի ինչ որ այսպես tangible, շոշափելի առարկաներու կապած ենք, հոն է որ մենք կը ձախողինք կոր որպէս մարդ։ Գիտես, ճիշդ ատի կը մտածէի, երբեմն կ'ըսէ, «Աս ինչ բան ունենամ, ուրախ կ'ըլլամ, քեզ դրամ ունենամ, կ'ուրախանամ, կամ նոր հեռաձայն առնեմ, եթէ ուրախ կ'ըլլամ»։ Եւ կը պայքարիմ, կը պայքարիմ, կը պայքարիմ այնքան մը, որ մինչեւ հասնիմ այդ հեռաձայնին։ Այո։ Այս հեռաձայնը օրինակ մըն է։ Հագուստ է, կօշիկ է, ինքնաշարժ է, կ'աշխատիմ, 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 ուրախութիւնս կ'աբերեմ այդ ինքնաշարժին։ Կու գայ այդ օրը, կու տայ Աստուած այդ ինքնաշարժը քեզի։ Երկու ժամ վերջ ինչո՞ւ այդ զգացումը կ'ունենաս, որ հիմա ի՞նչ։ Որովհետեւ ժամանակաւոր է, որովհետեւ ուրախութիւն է։ Արդէն գիտես, ըսիր չէ, մենք կեանքի մէջ կը պայքարինք, chasing-ը պայքարիլն է։ Չէ, chasing-ը հալածելն է։ Հալածելն է։ Այո։ Մենք միշտ մեր ուղեղը, այո, հալածելու, հետապնդել։ Այո, կը հալածենք, կը հալածենք, կը հալածենք, կը հետապնդենք, հիմա անգլերէնով կրնալ chasing-ը տարբեր իմաստով օգտագործենք, այո, բայց պիտի հասնիմ, պիտի հասնիմ, ասի պիտի նեմ, ասի պիտի նեմ, ասի պիտի նեմ, այդ գիտես, այդ շտապին մէջն ենք, հեւք, երբեմն կ'անտեսենք, ժամանակ չունինք հայրիկիս հետ նստելու, մամայիս մտիկ ընելու, ժամանակ չունիմ, որովհետեւ նպատակիս պիտի հասնիմ, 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 ինչպես որ արդէն սկիզբը ըսիր այսօր, նոյնիսկ այդ ճանապարհին մէջ չենք գիտեր երջանիկ այդ հապճեպին մէջ ըլլալ։ Ալ ուրախութիւն է։ Կը հասնինք հոն հոգնած, վերջացած այլեւս, օքէյ, ըսածիդ պէս, արի աս հեռաձայնը, հա, օքէյ, աս էր ուրեմն։ Հիմա ի՞նչ։ Ադոր համար կ'ըսենք, չէ, մեր այսօրը չենք ապրիր, որովհետեւ բոլորը իրարու կապուած են աս նիւթերը։ Ներկան վայելեմ, ներկան զգամ կարեւորութիւնը իմ ներկաս, օրս լաւ անցնեմ, նոյնիսկ եթէ այդ հապճեպին մէջն եմ եւ իմ նպատակիս կ'ուզեմ հասնիլ, բայց չմոռնամ, որ ես չէ, բայց այսօրը ունիմ, այդ այսօրը ապրելու համար ես երջանիկ անձ պէտք է ըլլամ, որ հասկնամ, արժէք տամ իմ այս օրուան։ Բոլորը իրարու կապուած են, Հուրի։ Այսօրը ներկայ ըլլալը, ամէն բանին տեղին արժէք տալը, եթէ ես նպատակ մը ունիմ, վնաս չունի, եթէ այսօր աւելի կարեւոր բան մը կայ, եթէ բարեկամուհիս ինձ ըսաւ, որ Յասմիկ, շատ անհանգիստ եմ, կրնանք այսօր տեսնուիլ, կամ կրնայ ըլլալ չըսաւ, բայց ես իր ձայնէն անդրադարձայ, որ ինքը հանգիստ չէ, կրնամ ալ ես ամէն իմ, ինչ որ էր իմ ծրագիրս մէկ կողմ դնեմ, որովհետեւ ինքը ինձի պէտք ունի։ Հոս է երջանկութիւն, հոս ես գիշերը երջանիկ պիտի զգամ, որ ես կրցայ իմ բարեկամուհիիս օգնել, մտիկ ընել այսօր, որովհետեւ ինքը ինձի պէտք ունիր։ Եւ չըսեմ, որ «Օ, շատ զբաղ եմ, կը ներես, չի կրցայ քեզի հանդիպիլ», որովհետեւ ես իմ ատ հապճեպի աշխարհիս մէջն եմ։ Հոն է, որ ատ անձը անկարելի է, որ հասկնայ ինչ ըսել է թէ երջանկութիւնը, որովհետեւ բառին իմաստ չի տար կոր, բառը չ'ապրիր կոր։ Այո։ Ինքնագիտակցութիւնը, այսինքն ինքզինք ճանչնալը, որքան կարեւոր է ուրախութեան մէջ, որովհետեւ երբ որ դուն ուրախութիւն կը փնտռես եւ ներքուստ չես գիտեր, որ նախ քեզ ինչ կ'ուրախացնէ։ Մինչեւ ադի կ'ըսենք, չէ՞, որ երբեմն մարդիկ կը ծնին, կը մահանան, կ'երթան աս աշխարհէն, չեն գիտեր, որ ինչն է զիրենք ուրախացնողը։ Եւ այդ ալ երբեմն փնտռտուք չէ կեանքի մէջ մարդուն համար, որ ինչ կ'ուրախացնէ ինձ։ Այսինքն երբեմն ամէն ինչ ունի, բայց ուրախ չէ։ Այո, շատ մարդիկ կը լսենք, չէ՞, ուրախ չեմ։ Ուրախ չեմ կ'ըսէ։ Ամէն ինչ ունի, քու չունեցածդ ունի, կ'ըսէ՝ ես ասոր քառորդը ունենայի, աշխարհի ամենաուրախ անձը կ'ըլլայի։ Այո։ Աս տղատաշունը որքան լսած ես։ Ամէն օր կը լսենք, ուրախ չեմ, կ'ուզեմ ուրախ ըլլալ, ամէն բան ունիմ, բայց ուրախ չեմ։ Պէտք է պահ մը կարեւորութիւն տանք աս նախադասութեան եւ հասկնանք, որ ուրեմն հոս փաստ մըն է ասիկա, որ ուրախութիւնը ապրանքներու կապուած չէ, կախեալ չէ մենք ինչ ունինք եւ ինչ չունինք, կախեալ է ես իմ անձիս հետ որքան երջանիկ եմ։ Հաշտ եմ նախ, կ'ենթադրեմ, որքան հաշտ ըլլալը անձիդ հետ շատ կարեւոր հանգամանք է, չէ՞։ Անշուշտ, հաշտ ըլլալ, ընդունիլ անձդ, դուն քու անձնական ներքին նպատակներդ ինչ են կեանքի մէջ, ինչ իմաստ տուած ես դուն քու կեանքիդ։ Գիտես, երբեմն, Հուրի, մարդոց հետ այսպէս զրոյցի մէջ կ'ըլլամ, կը տեսնեմ, որ մեզմէ իւրաքանչիւրը ինչ տարբեր մտածելակերպ ունի։ Օրինակ, մարդոց համար շատ կարեւոր է ասինչ բանը ունենան, ասինչ բանը ունենան, ատոր մասին կը խօսին, ոչ թէ որ սխալ է ատիկա։ Ուրիշին համար ինչ կարեւոր է, ըսենք թէ, չեմ գիտեր ինչ ծրագիր ունի եւ կ'ուզէ ատի ամբողջացնել։ Ուրիշին համար կ'ուզէ կոր ուսումը շարունակել։ Ուրիշը կ'ուզէ կոր իր զաւակները տարբեր երկիրներու մէջ են, կը սպասէ կոր ատ օրը, որ բոլորը մէկ պիտի հաւաքուին։ Տես, ատի իր ուրախութեան օրը պիտի ըլլայ։ Տես, ուրեմն իւրաքանչիւրը երջանկութիւնը իրեն համար բոլորովին տարբեր իմաստ ունի, բայց հոս նայիր, որ արդեօք ով իսկական երջանիկ է իրենցմէ, ով իսկական երջանկութիւնը կը փնտռէ կոր։ Հոս է, որ մեծ հարցման նշան է, որ մարդիկ իրենք զիրենք չեն ճանչնար բաւարար, որ հասկնան, որ հա, օքէյ, եթէ ասի գնեմ, ուրեմն ես երջանիկ պիտի ըլլամ, պիտի ուրախանամ, ասիկա ինձի ուրախութիւն պիտի ըլլայ, եթէ բոլորը գան եւ հաւաքուինք, ատիկա երջանկութիւն է կամ նորէն ժամանակաւոր է։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ տակաւին ատ օրը կը սպասեն, եւ ատ օրն է, որ կարծես իրենց պիտի երջանկութիւն տայ, բայց ատ միջոցին մենք դեռ կեանք ունինք, չէ՞, ապրելիք, 1 օր, 5 օր, 10 օր, 1 ամիս, 2 ամիս, 1 տարի, չեմ գիտեր, կը սպասեն լաւ, հոն ինչ պիտի ըլլայ ուրեմն։ Կորսնցուցիր, վրադ գնաց ատ տարիները։ Ես ուրեմն ատ օրերը երջանիկ պիտի չըլլամ, ատոր համար պիտի խնդրեմ այսօր բոլորս այսպէս պահ մը մտածենք, մեր ներքին աշխարհը երթանք, հասկնանք, ինչն է, որ ինձի իսկական երջանկութիւն կու տայ, եւ մենք պէտք է ամէն օր երջանիկ ըլլանք, որովհետեւ մենք ամէն օր կ'արթնանք, ամէն օր առողջ ենք, ամէն օր շունչ կ'առնենք։ Գոհունակութիւնը, գոհունակ ըլլալը կ'ազդէ երջանկութեան, չէ՞։ Շատ մեծ դեր ունի։ Եւ գիտես, neuroscience-ի մէջ գիտութիւնը փաստած է, որ ուղեղը կրնայ աւելի լաւատես ըլլալ եւ աւելի կեանքին իմաստը հասկնալ, աւելի երջանիկ ըլլալ, երբ որ մարզուի գոհունակ դառնալու, անդրադառնալու, որ մենք մեր կեանքի մէջ պարզ բաներ ունինք, որ մեզի գոհունակութիւն կու տան, բայց մենք չենք կեդրոնանար ատոնց վրայ։ Ատոր համար երբեմն մարդիկ, երբ իրենց հարցերուն մասին կը խօսին, կ'ըսեմ իրենց. «Օքէյ, ասիկա քու հարցերդ է, կը հասկնամ։ Եկուր խօսինք քիչ մը, դուն ինչ ունիս քու կեանքիդ մէջ, որ դուն ատիկա քեզի գոհունակութիւն կու տայ»։ Ժամեր կրնայ տեւել։ Անշուշտ ժամեր կրնայ տեւել։ Որովհետեւ բնաւ չենք մտածած։ Ատի աւելի է, միշտ ատի աւելի է։ Այո։ Ունեցածը շատ աւելի է չունեցածը, միշտ, միշտ մենք մեր տրամադրութիւնը, մեր կարողութիւնը, մեր մտածելակերպը ինչ որ չունինք։ Լաւ, ունինք, շատ բաներ ունինք, եկուր ատոր մասին խօսինք, որովհետեւ ատոր մասին խօսինք, նախ ուղեղս քիչ մը պիտի հանդարտի, ասիկա ես չեմ ըսողը, ասիկա գիտութիւնը փաստած է։ նախ ուղեղդ կը հանդարտի, պահ մը կ'անդրադառնայ, որ օ, ես աս գաւաթը ունիմ, որ ան Յասմիկ գրուած է, ասիկա Հուրին բերած է ինծի, Վանայ Ձայնը նուիրած է աս ինծի։ Ըսել թէ որ ես, wow, ասիկա ինծի համար կարեւոր բան մըն է, չէ, պզտիկ բան մըն է, բայց պիտի անդրադառնամ ես ասոր։ Ոչ թէ ինչ որ ունիմ, ունիմ եւ վերջ, հիմա նայիմ դեռ ինչ կրնամ ունենալ։ Շատ լաւ բան է մէկը կեանքի մէջ միշտ դէպի առջեւ նայի, ուզենք դեռ շատ բաներ։ Մոռնալու իր անձը, չէ՞։ Բայց նաեւ Հոն այդ ճամբուն վրայ մարդիկ շատեր իրենց անձը կորսնցուցած են, այսինքն կը նկատես, ոչ թէ միայն իրենց անձը, Հուրի, իրենց շրջապատը կորսնցուցած են եւ վերջաւորութեան մինակ կը մնան, որովհետեւ Վազեց, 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 հասար, ետեւ կը դառնաս, ու մէկը չունիս կողքիդ։ Որովհետեւ դուն անտեսեցիր իրենց, չէ՞։ Բոլորը։ Երբ իրենք քեզի պէտք ունէին, դուն Հիմա ժամանակ չունիմ, հիմա ժամանակ չունիմ, քալեցիր, քալեցիր, ետեւ դարձիր, մինակ ես։ Ատոր համար կարեւոր է ժամանակը պարապի չսպառենք, շատ կարեւոր է մեր կեանքի նպատակները։ Ես վստահ եմ, որ բոլորս կեանքի նպատակներ ունենք, բոլորս կը ձգտինք, որ մենք մեր նպատակները իրականացնենք, բայց չմոռնանք, որ մենք իրար կ'ամբողջացնենք։ Ուրիշներ ալ մեր կեանքի մէջ կրնալ իրենց նպատակը մեզի տեսնել է, մեր ծնողներուն նպատակը կրնալ մեզի հետ ժամանակ անցնել է, մեր զաւակներուն նպատակն ալ, նպատակներէն բաժին մըն է, որ մենք իրենց մտիկ ընենք, իրենց հարցերուն, իրենց օրական ինչ որ ունին, ատոնց ալ ժամանակ տրամադրենք, իրենց ալ ժամանակ տրամադրենք, մենք մեր բարեկամներուն ժամանակ տրամադրենք, եւ կը կարծեմ, որ ատիկա մեզի շատ, այսպես, մեր երջանկութեան պարկը կը լեցնէ այսպես, եւ ատիկա մեզի բաւարար երջանկութիւն կու տայ, որ երբ որ մենք դժուար օրերու առջեւ ըլլանք, արդէն մենք ունենք այդ ներքին երջանկութիւնը եւ կրնանք տոկալ կեանքի դժուարութիւններուն։ Երբեմն այս ալ ըսենք եւ պիտի փակենք մեր, բայց այս բաժինը կ'ուզեմ, երբեմն, եթէ ուրախ ես, մանաւանդ այս օրերուն, գիտես, Լիբանանի մէջ յատկապէս, եթէ դուրսէն մէկը կը հետեւի կամ հարազատներ ունիս, գիտեն որքան դժուար կեանք կ'ապրինք մենք հոս, չէ՞։ Երբեմն մարդիկ կը նախանձին քու ուրախութեանդ։ Այսինքն, քեզի կը նային, կը տեսնեն ժպիտդ, կը կարծեն, որ դուն կեանքիդ մէջ ոչ ցաւ ունիս, ոչ հոգ ունիս, ոչ դժուարութիւն ունիս։ Բայց որովհետեւ դուն որոշած ես այդ օր, ես պիտի, այսինքն, Աստուած, փառք պիտի տամ Աստուծոյ։ Արթնցայ, պիտի ըսեմ՝ փառք Աստուծոյ, որ Տէր իմ, ինծի նոր կեանք տուիր, նոր օր տուիր, ներողութիւն, եւ ես օրը պիտի ապրիմ։ Այո։ Մարդիկ երբեմն այդ ժպիտդ նոյնիսկ, ոչ թէ որ կը նախանձին այն իմաստով, կը նախանձին, ինչին կը խնդայ, ծաղրանքի առարկայ կը դառնաս, ինչին ուրախ է, չեմ հասկնար։ Ինչ թէ որ, բայց ատի իրենց կը նշանակէ, որ տխրութիւնը կամ իրենց այդ, այսպես, հոգիին աղքատութիւնը չէ, որ ցոյց կու տայ։ Բնականաբար, եւ նաեւ, Հուրի, գիտես, չի նշանակեր, եթէ ես երջանիկ եմ, իրապաշտ չեմ։ Այսինքն, կ'անտեսեմ կեանքի կամ եթէ չեմ ժպտար, կը նշանակէ, որ ես ահաւոր տխուր եմ։ Այո։ Կրնայ ըլլալ ես ուրախ եմ, բայց չեմ ժպտար։ Հիմա փորձենք ժպտալ, որովհետեւ ժպիտը գեղեցկութիւն կու տայ մեզի, այո։ Արդէն ներսէն կու գայ, ինքնաբերաբար կը ժպտաս։ Այո, նայած դուն ինչպես կը մտածես, ժպիտը դէմքիդ վրայ կ'ըլլայ, չէ՞։ Ինչպես երբեմն մտահոգ կ'ըլլանք, այսպես ինքնաբերաբար կը զգանք, որ խոժոռ եղած է։ Կը յոգնիս, չէ՞, կ'ըսես՝ Աստուած իմ, դէմքս յոգնեցաւ, մկաններս յոգնեցաւ։ Հոտ, մէկ անգամ էն ժպիտ կը գցես ու դիմացէն քեզի կը նայիս, ինչու կը ժպտաս։ Այո։ Ես բան մը լսեցի, չէ՞։ Այո, ես միայն կ'ուզեմ ըսել, որ երջանիկ ըլլալ չի նշանակեր, որ ես իրապաշտ չեմ եւ կեանքի հարցերը կ'անտեսեմ։ Այո։ Երջանիկ ըլլալ եւ իրապաշտ ըլլալը կրնան հաւասար քալել կեանքի մէջ։ Եթէ ես ինչ որ այ իմ կեանքի դժուարութիւններս, բայց ես երջանիկ անձ մըն եմ, եւ անձ մը ինծի կը տեսնէ, որ ես միշտ երջանիկ եմ, ուրախ եմ, ժպտադէմ եմ, չի նշանակեր, որ ես դժուարութիւններ չունիմ, ցաւեր չունիմ, մտահոգութիւններ չունիմ։ Պարզապէս կը նշանակէ, որ ես գիտեմ ինչպէս պիտի վարուիմ ատոնց հետ։ Չի նշանակեր, որ ես օգնութեան պէտք չունիմ կամ չեմ ուզեր մէկը ինծի մտիկ ընէ, չեմ ուզեր։ Ես զօրաւոր եմ, մարդիկ կ'ըսեն, դուն զօրաւոր ես, ըսեմ, եթէ զօրաւոր եմ, կը նշանակէ, որ զօրաւոր եմ, բայց տակաւին պէտք ունիմ, չէ՞։ Բայց պէտք ունիմ, չէ՞, անշուշտ, հապա, պէտք ունիմ այդ գուրգուրանքին, պէտք ունիմ նեցուկին։ Անշուշտ, մարդ մարդու է, չէ՞, մարդ մարդով է։ Ուրեմն չդատենք, որ, հա, ազգային հարցերու մէջ էք, բայց դուք տակաւին լիբանանցին այսպես է, լիբանանցին։ Ես կը կարծեմ լաւ բան է, լաւ կոմպլեմոն մըն է ասիկա, ըսեն մեզի, դեռ կ'երթաք, քեֆ կ'ընէք, դեռ ուրախութիւն է, որովհետեւ կեանքը կը սիրենք, եւ պիտի վերադառնամ մեր նախկին փիլիսոփաներուն, լեզուներուն, որ ըսի, երբ որ ես կը հասկնամ իմ կեանքիս իմաստը, երբ որ ես կը հասկնամ իմ կեանքիս նպատակը, երբ որ ես գիտեմ այդ աստուածային շունչը որ կայ, երբ որ կը հաւատամ, որ բարեկեցութիւնը, գոհունակ ըլլալը, երախտապարտ ըլլալը ինծի համար իմ կեանքի արժէքներէս մէկն է, ուրեմն ես երջանիկ անձ մըն եմ։ Երջանիկ եմ, երբ որ իմ կեանքի արժէքներս կ'ապրիմ։ Երջանիկ եմ, երբ որ ես իմ ինքնութիւնս պահած եմ, ես իմ էութիւնս պահած եմ, ես իմ, ով որ է Յասմիկը, ատիկա, ինչ որ պատահի կեանքի մէջ, պահած եմ, դուն, Անթոնին, բոլորը, ով որ այսօր մեզի մտիկ կ'ընէ, ատ է երջանկութիւնը։ երբ որ դուն տակաւին կ'ըսես, որ ես կ'ապրիմ իմ կեանքի արժէքներովս։ Այո։ Ասի երջանկութիւն է ինքնին, ասկէց աւելի երջանկութիւն, ասի ինծի համար, այո, պիքն է երջանկութեան։ Շատ լաւ, Հասմիկ, տակաւին երկար կրնանք խօսիլ, բայց մեր ժամանակն Ձեզի ալ երջանիկ օր կը մաղթեմ այսօր։ Այո, մաղթանքներդ ի՞նչ պիտի ըլլան։ Պիտի մաղթեմ, որ այսօր, ինչ որ կը պատահի մեզի հետ, տրամադրենք եւ մտածենք աս նիւթին մասին եւ մտածենք, որ ինչ պզտիկ այսպես փոքր, փոքր, փոքր քայլ մը կրնամ առնել այսօր իմ անձիս հանդէպ նախ ամենէն առաջ։ Ամենէն առաջ հոսկէ կը սկսի։ Թէ իմ անձիս հանդէպ, թէ անձ մը ընտրեցէք ձեր կեանքի մէջ, եթէ շատ անձեր չէք կրնար ընտրել, եւ մտածեցէք, որ ինչ կրնամ ընել, որ այսօր աս անձին այսպես պզտիկ երջանկութիւն մը տամ, բայց նախ դուք ձեր մասին մտածեցէք, ետքը ուրիշ անձի մը մասին, եւ օրուան վերջաւորութեան պիտի տեսնէք, որ իրապէս շատ դիւրին բան մըն է, ինչու ոչ ամէն օր ընենք։ Այո, շատ լաւ։ Երբեմն ես կը հաւատամ, որ ուրիշին ուրախութիւնը տեսնելը կեանքի ամենամեծ հաճոյքն է, երբ որ դուն պատճառ եղաւ, որ դիմացինը ուրախ ըլլայ կամ դիմացինին հանգստութեան դուն պատճառ ըլլաս։ Այո, Հուրի, որքան կը պատահի եւ բոլորին հետ, երբեմն մէկումը տխուր կը տեսնես, ընտանիքէդ անդամ, բարեկամ, ինչ ունիս, եւ այսպես երբ որ տրամադրութեան օգնես իրեն, որ փոխէ, դուն որքան կ'ուրախանաս։ Դուն քեզ սուպերհիրօ կը կարծես, շատ Սպայդերմանի մը, դուն կ'ըլլաս այդ անձը, լաւ, ըլլանք այդ անձը ամէն օր։ Ճիշդ, ճիշդ, այդ անձը ըլլանք։ Շատ լաւ, Հասմիկ։ Բարի օր պիտի մաղթեմ քեզի, յաջողութիւն եւ, անշուշտ մեր ունկնդիրներուն մենք յաջողութիւն ըսենք եւ պիտի շարունակենք, կարծեմ, եթէ մնաց ժամանակ 5 վայրկեան, տակաւին կը խօսինք, ուրեմն առնենք ծանուցումներու դադար, բարի օր քեզի, Հասմիկ, եւ կը շարունակենք։